and welcome to A Writer and an Actor React. And I'm the writer. I'm the actor. And today we are finally at the end. Episode 12 It of is the Only end. Friends. I can't believe we're making it through our first series together. This has been quite the ride. Yay! I don't know. I'm curious to see how they wrap it up and see I think like I said last time, I'm kind of giving up on these side stories. We're just not going to get them, I don't think. So I'm just going to enjoy the ride of the three main storylines and see how they finish it out today. How about you? Yeah, I was basically gonna say the same thing. I was like, okay, I've kind of accepted these side stories are probably not going to get wrapped up. They might not even be mentioned in this episode. So No, they might not. I am just going to let it go and focus on the six main characters today and how they wrap everything up. I'm curious if we're gonna get 3 HEAs or like 2 HEAs and 1 maybe, or are we gonna just like separate for our own good? I'm so curious. I don't know. Or if someone doesn't separate, are we going to consider that an HEA? Or are we going to consider that a sad, toxic moment? I guess we'll have to find Ooh, out. yeah, we'll have to see. Oh my gosh, it'll be All right, shall we interesting. jump in? Yes, let's do it. Let's do it. Okay. ถ้าเกิดผมซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองอะไงมึงสรุปมึงยกโทษให้กูไหม I can't with That this was scene. cute. And then the fact that he danced on that bad ใหม่ให้ foot. กูอ่ะ ลองกูมีอารมณ์ So เมื่อไหร่ dumb. ก็ไม่นานแล้ว So dumb. Ooh, my favorite scene. They were so good in that. Oh my god. I don't know. I like this crying scene pretty well ไม่ต้อ too. งพูดอะไรแล้ว This was really good. โทษให้มึง Mix. He's Act so 12, good. curtain call. Ooh, okay. What Okay. is this nonsense? Wait. มึงย้ายเข้ามาห้องนี้แต่เมื่อไหร่ไม่ย้ายมาเมื่อวาน Oh Wow. yeah, his new กูจะ digs. แต่งห้อง Oh yeah. ว่าดีปะ Oh yeah, they had that moment and they're like, I forgive you, and okay, fine. เผื่อมึงย้ายมาอยู่กับกูอ่ะ We're going there already? ไว้ตรงนู้นแต่เติ้ลส่งมาไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงโน้นเนี่ยกูจะเอาไว้เป็นโต๊ะเสียงประกอบเลย Jack is I like, don't know nope. that he's going. Nope, he's not going to, is he? He's out. กูคงไม่ย้ายเข้ามาอยู่หรอก Uh-oh. This was a one-time dealio, isn't it? Oh no.กูไม่บอกที่ตรงเนี้ยข้าง Hmm. งั้นมึงจะบอกกูว่าตอนนี้เราเป็นอะไรกันวะ You're gonna say friends? Acquaintances? กูว่าเราลองกลับไปเป็นเพื่อนจริงๆกันดูไหม You can't go back now. I don't think that's กูยัง possible. เป็นเพื่อนที่ดีกับมึงนะเว้ยอย่าหวังดีต่อมึง No. With attraction, that's really hard. You can't do it. You need Yeah, space we and do about time. เซ็กครั้งเนี้ยเป็นเซ็กครั้งสุดท้ายของเราเหรอวะ Hmm. See, I'd be like sobbing right now. I don't. เสียดายนะ กูน่าจะทำให้มันดีกว่านี้ แค่นี้ I think Dean's holding it in.
Yeah, he does seem to be. Ah, ขอบคุณนะเว้ยแจ็ค ได้เป็นเพื่อนมึง ก็ยังดีกว่า กูไม่ได้เป็นอะไรกับมึงเลยอะ No. Remember how understanding though. Now it's gonna be a toxic friendship. It's true. Because one's always gonna feel something and the other one isn't. Yep. So, yeah. Friends. I mean, you know, I feel like that might be the friends like thing that you say and then you don't make the effort. You know, you say friends and you're like, well, we can still be friends. And then you don't ever reach out to be friends. You know what I mean? Yeah, Like it's honestly, that kind of friend conversation. I just wonder, like, because they did that really early on in the episode. So I'm wondering, like, are we going to get a time skip where they had time? Or are we just going to, like, literally see them try at this friendship and fail? Like, I'm so curious where we're going now. I have no idea because we really do only have an episode. So Yeah. we just might not get an HEA for them, which, you know, they don't really need an HEA. That's my opinion. Like, let them not. I feel like this is one where I would be okay if they didn't end up together. The HEA would be them not ending up together. Yeah. โอเคอีกนิดนึงครับอ๋อโอเคเจ๋งมากเลยครับวันนี้เสร็จแล้วนะครับ Bad enough that he needs physical therapy, the fool. Of course it is, because he ruined his foot. So ต้อง dumb. กังวลนะมึง ว่ามึงแต่งตัวอย่างนี้ก็เท่ดีนะ ถือว่าเป็นอ c เซสซอรี่ไง ตอนนี้มึงก็เป็นอาโนคนเหล็กแล้วเท่วะ Oh ถ้ามันเป็น my อ c เซสซอรี่ goodness. อย่างเดียวก็ดีเลยมึง มีแฟนดูแลอย่างเงี้ย หายเร็วชัวร์ Can we consider this already an HEA? Like, the story is pretty much wrapped up? Yeah, I mean, I can't imagine any more conflict is going to come in. นี่คือเธอแม่มึงวันเนี้ย Oh เต้นไงไม่ดีกว่า Really? We're adding a parent. Okay. Maybe I spoke too soon. เขาไม่ชอบกูขึ้นมาทำไงวะ ตัวใครๆก็ชอบมึงบอกว่าวะยังไงแม่กูก็ต้องมองมึงน่ารักอยู่แล้ว มึงจะแน่ใจได้ไงวะ ขนาดกูอะยังมองว่ามึงน่ารักขนาดนี้เลย แม่กูก็ต้องคิดเหมือนกูนั่นแหละ จริงเหรอ เนี่ยน่ารักจะตายนั่นแหละ ปล่อยมึงอ่ะเดี๋ยวกูช่วย อะไรอ่ะ อยู่ดีก็หน้ามืดไม่มีแรง เฮ้ย จริงไหมเนี่ย ใช่ต้องบูสมีแรงไหมครับมา come on โอ้ยมึง let's go ใจเย็น So silly. งานที่มึงส่งคอนแทคมากูไปทำมานะหนุกดีวะ เพื่อนกูฝากมาชมมึงด้วยนะว่าเปิดเพลงดีมาก ทีนี้มึงน่าจะได้งานต่อยาวๆแน่ thank you มากนะมึง ไม่ต้อง thank you หรอก หลังจากเนี้ยกูจะให้มันติดต่องานผ่านกูได้หักเปอร์เซ็นต์ Okay then. คุณหนูลาฟี่ครับ นี่มึงเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตั้งแต่เจอมึงแล้วแหละ โอ้ยมึง
กินนี่ช่วยรักษาม่านลูกดาราหน่อยได้ไหมเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย I feel like that's not something that's done in real life สกปรก though. คุณน้องสุดหล่อค่ะ Like, would you ever do that to even your ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ boyfriend? ไหมคะ What? ได้ครับ Wipe their mouths like that? Maybe not in that way, but I've done it before. ชื่ออะไรกันบ้างคะ ชื่อโรมครับ ลัฟฟี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามคำถามสนุกๆกันนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นมีแบบเช็ดปากกันด้วยอ่ะนี่เป็นแฟนกันปะเนี่ย เป็นเพื่อนครับ เป็นเพื่อนกันครับ อ๋อ เป็นแฟนครับ พี่โกหกเขาทำไมเนี่ย ชอบพูดเล่นนะพี่ ไปเล่น พูดความจริงครับ ถึงตอนนี้จะยังไม่ได้เป็น แต่อยู่ก็ได้เป็นแล้วครับ เวลาพี่ กูเป็นแฟนมึงตอนไหน เอาเป็นว่า Well เดี๋ยว then พี่ปล่อยให้เราสองคนไปเคลียร์กันก่อนดีกว่าเนาะ แต่ถ้าถามพี่นะ ทรงแบบเนี้ยเห็นมาเยอะและจบที่รักกันทุกคู่ Oh ขอตัว man. ก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ มึงกูไปคุยกับมึงตอนไหน ว่าเราจะคุยกันแบบเป็นแฟนอะ เอ้าก็ในความคิดมึง ส่วนนี่ความคิดกู กูกำลังตามจีบมึงอยู่ จะใจอ่อนให้กูได้ยังไง ฝากเพื่อนต่อไปเถอะมึงอะ เฮ้ย ไอ้โลม He just put it back. ไอ้ You โลมร้อย know. ดิ I was gonna say that means he had it on his finger that whole time. Right? แม่ได้ดูละครเวทีที่ลูกส่งมาให้ดูแล้วนะ แม่กับลุงสตีฟอะชอบมากๆเลยล่ะ จริงๆน่าจะมาดูสดนะครับ น่าจะสนุกกว่าเยอะเลยตัวทำชุดให้ด้วย Oh great work แล้วนี่ตัวเป็นเพื่อนกับอาโนที่มหาวิทยาลัยเหรอจ๊ะ Good. Eh? Oh mom he's my boyfriend Oh, good. ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แม่ก็ต้องขอบคุณตัวมากๆเลยนะ ที่ช่วยดูแลอาโนเขาอยู่คนเดียวอ่ะแม่ก็เป็นห่วงกังวลว่าเขาจะเหงาอ่ะอาโนไปอยู่กับแม่ที่นู่นแล้วไหม Oh. Oh, Didn't we see this in the preview? we did. I forgot. We're planning to open a Thai restaurant in LA. Oh my goodness. LA. คือคุณสตีฟอ่ะกำลังเปิดร้านอาหารไทยที่ LA แล้วก็อยากได้ลูกอ่ะไปช่วยเราที่นู่นไปอยู่ด้วยกัน Aw. ผมยังไม่รู้เลยครับแม่ คือยังอยากอยู่ที่นี่อ่ะขอคิดก่อนนะ Yeah, he's grown now. แต่เท้าลูกมีปัญหาแบบเนี้ยมันเป็นแดนเซอร์ลำบากไม่ใช่หรอแม่ว่าไปอยู่กับแม่ที่นั่นดีกว่าอีกอย่างแม่ไม่ได้มาชวนลูกเล่นๆนะมันเป็นสตีฟเพอร์โพสไอเดียเลยแหละเขาอยาก His ให้ลูก ankle will heal. She's acting like he can never dance again. Right? I feel the awkwardness in this moment. Doesn't she realize there's a ถ้าอย่า boyfriend งนั้นก็ involved? ตัวไป LA กับอาโนเลยก็ดีเหมือนกันนะไปอยู่เป็นเพื่อนกันที่นู่น Oh, that's crazy. Okay. God, ผม why is this woman insane? Oh my I gosh. appreciate it but let me think about it okay sure whatever makes you and your mom happy Like, your mom โอเคทานข้าวไปทานข้าว Okay, so โอเค we- I guess we're pausing it for the first Yeah. time. I clearly we have a family story where this new father figure didn't want Arnold living with them, or because she said he finally, this was Steve's idea. He finally wants us to be a family or something along those lines. I'm like, so what? He didn't before? no, man, this woman is insane. Like, she has no idea how long they've been together. She doesn't know Thua at all. Clearly, even though they were apparently really close friends before this. And she's just like, hey, move to LA with him. I'm like, what is happening? Well, he lives Arnold lives alone, and clearly I feel like there's an ostracized thing ostracizing. I feel like Arnold was ostracized
And now his mom's trying to get them all back together as a happy family again. Yeah, maybe you're right. I'm like, something's going on. Maybe she's just one of You those got pushy some people. desperation going on here, I sense. A hint of weirdness, too. Yes. Yeah. Something. Maybe we'll get some more backstory in a minute. Maybe we will, but like if not, wow, they threw a little loop here at the end for sure. Yeah. That's a big life choice. Yeah. Totally valid expression. ทิมมี่ หมอให้มึงแดกแล้วได้แล้วเหรอ กินเพลาๆหน่อย เจ็บแขนไม่ได้เจ็บตับอวัยวะอื่นกูยังปกติดี แดกได้ คือถ้ามันด่างได้ขนาดเนี้ยปล่อยมันแดกไปเถอะ เห็นไหมล่ะ อันนั้นไม่ได้ โกงนะมึงเนี่ย You just take it off the มันหยิบ top. ได้ I don't know. I think so. ถ้าเล่นเกมแล้วพูดขนาดนี้ไปนั่งคุยกับผมไหมครับ Oh no. Oh man. มีแฟนหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีผมขอคอนแทคได้ปะ I mean, yes, he's แล้ว single. ผมโสดอะได้คอนแทคมาดิ โทษนะครับท่าทางแบบนี้ไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหมครับ เป็นเพื่อนกันครับ งั้นผมขอเชิญไปนั่งดื่มกับผมที่โต๊ะได้ไหมครับ I mean, you have to like him first or think he's attractive. This was your decision, sir. You can't regret it now. Right? He's still drinking though. That can't be. มึงเปลี่ยนไปแล้วจริงๆว่ะ นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ มึงลุกไปลุยกับคนที่มาจีบไอ้แจ็คไปแล้ว กูคุยกันเคลียร์แล้วเว้ย กูไม่ทำแบบนั้นหรอก งั้นกูก็สบายใจได้จริงๆแล้วดิว่าพวกมึงสองคนโอเคกันแล้ว How broken is he inside? That broken, okay. ต่อให้ไม่โอเคก็ต้องโอเคแหละครับ แจ็คมันตัดสินใจไปแล้วอะ Just need some distance and time, bud, which you're not gonna get or take. Yeah. Earlier, though, I did kind of love that the guy who hit on Jack was not like the normal stereotype that he would have gone with. Sure. ไอ้โลม ขอบคุณมึงด้วยนะ ถึงแม้ว่ามึงจะต่อยกูไปหลายมัดก็ตาม ก็มึงทำตัวหน้าต่อยอ่ะ It's true. ขอบใจมึงด้วยเหมือนกัน ที่ชวนกูมาทำงานเนี้ยสนุกดีแล้วสรุปมึงกับรัฟฟี่นี่ยังไง Hmm. ถามไหมจะกักอีกเหรอ กูไม่ได้จะกัก กูเคลียร์มันไปแล้ว แต่กูอยากจะบอกกับมึงว่า กูอะเชียร์มึงกราฟี่อยู่นะ Okay. Sure. Cute. Little stepbrother makeup. I guess so. The scene has a color palette. Mm-hmm. พูดเรื่องนี้ก็ดีมึงอะกูกับดีนะจบกันด้วยดีนะ ส่วนมึงก็อยู่กับไอ้ตัวแล้วนี่ กูก็ไม่อยากค้างคาใจอะไร Says you. เดี๋ยวกูมีเรื่องคาใจอยู่เรื่องนึงว่ะ And what is อะไร that? ของมึงวะไอ้แจ็คอยู่ๆไม่อยากเล่นเลยเนี่ยฮะ น่าเล่นเป็นเพื่อนกูหน่อย เร็ว กูขี้เกียจเก็บอ้วกนะเว้ย
Oh, yeah, I Oh. guess there is something unresolved. Dean and Phải tiếp đi nữa không? Thua. Yes, the best friends. That is the unresolved. Oh my god. Arnold had Thua in เฮ้ย there. มึงทำอะไรมึงเนี่ย นักตะโนมทำไมวะ มึงสองคนเคลียร์ให้เสร็จนะ ดีกับแฟนแล้วก็ดีกับเพื่อนด้วย เข้าใจเปล่า อย่าเพิ่งปล่อยเครื่องนะพี่ ค้างแบบนี้แหละจนกว่ามันจะดีกัน Wait, this is really funny. Okay. Well, that seat's busted. กูขอโทษมึงจริงๆนะตัวมึงพูดจบแล้วใช่ปะ Ouch. เห็นกูพูดบ้างไหม Well, he says now it's my turn, though. ไอ้เพื่อนเฮียมึงไม่โกรธกูแล้วใช่ปะ ไอ้เหี้ยตัวก่อนเลยนะวะ ไอ้ดีนมึงเดี๋ยวเครื่องพัง ก่อนมึงอยู่นิ่งๆพี่ปล่อยได้เลยพี่ปล่อยได้เลยนะผมมีกับเพื่อนแล้วผมดีใจด้วย มึงอยู่นิ่ง สอนกูหน่อยได้บอกว่า Why do I feel like that was mixed improvising? That was too cute. Right? That was so cute. That's a great idea when you've been drinking all night. Actually, I don't know how much those two have been drinking, though, to be fair. True. Wait, wouldn't that said friend something dark side? Friend makes the good times bad and the bad times unforgettable, something like that. Dang, you're fast. Or maybe it's friends make the bad things good and the good things unforgettable. That would make more sense. That would make more วัน sense. นี้นึงอ่ะแต่ว่ายังไหว He's only a little drunk. Just a bit. แล้วนี่มึงใจอ่อนได้ยังอ่ะ Oh, is this the moment? This is the moment on the left. This is the second moment from the preview. Oh! แต่กูตีนดิทำไมคนอย่างมึงเนี่ยต้องเจอคนอย่างกูนี่แหละไงเจอกูเล่นตัวซะบ้าง I love it. He just owns up to it. มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ปะ I love them. True. ทำอะไรของมึงเนี่ย อะไร ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยที่ขัดจังหวะ แต่กูมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพวกมึงทุกคน Well ถึงกู then. จะไม่ค่อยน่ารักไปบ้าง หรือเอาจริงๆก็ไม่น่ารักเลยก็ได้ ทำอะไรก็ It's ไม่เก่ง true. He's not wrong. แต่ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยสักอย่าง แต่ว่ามันจะมีอยู่คนคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าในตัวกู เอาอยู่เวลาที่กูดื้อ Grand gesture. Yeah. แล้วทำให้กูมีเป้าหมายในชีวิต ขอบคุณมึงมากนะโรม แต่อย่างที่กูบอก กูจะทำทุกอย่างจนกว่ากูจะยอม เป็นแฟนกับกูนะ Oh my goodness. ลาฟี่มึงอะไรของมึงเนี่ย กูอายเพื่อนนะเว้ย
ก็กูไม่อายอ่ะแล้วจะเป็นหรือไม่เป็น ตกลงไปเลยเว้ยตกลงไปเลย I mean, that's one way to make it difficult to play hard to get. Right? เป็นก็เป็นโอ้ยมันเป็นความลับเว้ย I mean, he really needs someone ไอ้โลมึง eventually ช่วยเปิดเพลง in ต่อหน่อยได้ something. ไหม I need Suryot to have a partner so bad. I love him. He's so good. It's true. พร้อมสนุกกันหรือยัง Okay, that was too cute. Yeah, it was. I will give you that. I'm kind of sad they gave it away in the preview, though. Like, I would have liked that. True. Right. Maybe we should stop watching previews. น่ารักดี Hi, อ่ะ Stamp. จี้ไปหน่อยวะ Well then, Fan what is Galaxy this? ผมไปถึงพี่อะครับ น่ารักดีนะครับ Oh man. Excuse me? น้องสเต What about us, sir? เราแม่เป็นยังไงวะเนี่ยแม่งมีแต่คนได้กันหรือว่ามันสมควรจะได้ You know what? Just enjoy the moment. I will. I always forget how tall Stamp is. Like, he's a baby, but he's really tall. Oh my ทำมันวาง goodness. แผนไงแจ็คต่อจากนี้เชื่อใจไม่ได้แล้วมั้งก็ถ้าจะให้กูมีแฟน แล้วมึงก็ต้องเสียเพื่อนไปยังไงกูก็ไม่แฮปปี้ว่ะกูไม่มีทางเสียมันไปหรอก เพื่อนกันยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดอะ Sometimes true. Sometimes you can Hey. completely cut somebody off. คืนดีกับเพื่อนแล้วอ่ะไหนยังหน้าหงอยอยู่อีกอ่ะยิ้มหน่อยสิครับยิ้มหน่อยเร็วได้เพื่อนนะเฮ้ย Because you're going to LA, sir. แค่ไม่คิดเรื่องมึง Uh-huh. เฮ้ยเรื่องกูเหรอกูทำอะไรผิดปะเนี่ยฮะ ไม่ใช่มึงไม่ได้ทำอะไรผิด กูว่าแค่คิดถึงเรื่องที่แม่มึงพูดอะ Yeah, figured, right? มึงจะย้ายไป LA จริงไหมเนี่ย Say no. มึงก็รู้ว่ากูไม่อยากไปอ่ะแต่ถ้ากูหางานแสดงงานเต้นที่นี่ไม่ได้จริงๆแล้วก็กูก็คงต้องไปอยู่กับแม่ ช่วยเขาทำอาหาร Sadness. Why can't he find a different job here? Why does it have to be in LA that he finds a different job Right? besides acting and dancing? Yeah, there's so many other jobs out there. ว่าถ้ากูต้องไปอยู่ที่นั่นจริงๆกูจะชวนมึงไปด้วย But what if he doesn't want to go? แต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นแล้วมึง He's far away, has an amusement park ครอบ to ครัว take กู over. ก็อยู่ที่นี่ แล้วอีกอย่างความฝันกูก็อยู่ที่นี่ กูยังอยากทำงานที่นี่อยู่อะ Are we gonna have some sort of weird spaghetti thing except with Right? I was gonna say that's gonna be really sticky. really sticky? Okay, this is a kiss that's not working for me. So when the world gets dark, no, We're I going for love it. you from the start. Same reaction. Blue lips and sticky. You know? Probably not just their lips that are sticky either. It's probably like around their. Yeah, like Yeah. cotton candy's a lot. It is. วันที่มึงกับกูไม่ตีกันอะแล้วก็ เราเป็นเพื่อนกันได้จริง It's not ๆ เรื่องราวที่ real. ผ่านมาของมึงกับกูเนี่ยแม่งสนุกกว่าขึ้นรถไฟเหาะที่นี่ That's true. The roller coaster was real. ต่อจากนี้มึงกับกูอะก็แยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเองแล้วกันเนาะ Yeah, there's that. I don't know that they'll
แม่งใครจะรู้ works ว่า to อีก stay 10 in ปี 20 ปี contact. ข้างหน้า เราอาจจะกลับมาพบกันอีกก็ได้ 10-year time jump. แต่ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ย มึงไม่ได้หล่อเหมือนตอนเนี้ย กูไม่เอามึงเลย Okay, hold up. Is this thing actually spinning that fast? Because most of those things spin at a very slow rate. It's true. That one's going on at a good pace there, isn't it? Yeah. มึงเป็นคนสำคัญในชีวิตกูเลยนะเว้ย Like, I'm getting dizzy just looking at it. Right? กูจะให้มึงอยู่ตรงเนี้ยในใจกูเสมอเอาละนายแจ็ค กูก็รักมึงเหมือนกัน Ugh, I just feel Dean's pain. Especially using the love words still, or what? Just like in his eyes, like he's not okay. It's true. Well, they'll go their separate ways, and maybe it'll be long enough before they meet again that they'll. No, it's not long enough. Never mind. It's only 1 year. It's not long enough. It's not long enough, Beth. ฮัลโหลมึงจะบินกลับมาวันนี้ใช่ปะไม่ใช่เบี้ยวกูนะ กูไม่เบี้ยวมึงหรอกนะ Was it flight ถ้าเกิด attendant? ไฟไม่ดีเลยเนี่ย เย็นนี้ก็ถึงกรุงเทพแล้ว I don't know. It looks like Maybe? a flight attendant. Yeah, it does. Or and see. ไว้เจอกันมึง กลับดีๆเว้ย So they're gonna meet at the airport. Have they kept in touch though? That's the question. Oh, who knows? Haha. That's dumb. มีอะไรให้ช่วยไหมครับ Well then, I'm guessing no. Yeah. แล้วมึงเป็นไงบ้างอ่ะ ก็ดี เหนื่อยดีเพิ่งกลับจากเอาละครไปทัวร์มา Oh, tour? Wow. วันก่อนเนี่ย กูแชร์สตอรี่ละครเวทีมึงด้วยนะ That's cool. มึงยังเก่งเหมือนเดิมเลยเนาะ Hip director or something? แล้วมึงไง หึ เป็นยังไงบ้าง ก็ดีมึงจะชวนมาได้เงินดีอ่ะ แต่ถ้าเกิดวันไหนไม่มีบินเนี่ย กูก็ไปแคสงานบ้างเหมือนกันนะ กูดีใจนะ ที่มึงเนี่ยยังอยากเป็นนักแสดงอยู่ แต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ย เราก็ต้องทำงานให้มันมั่นคง Fair. แล้วก็ค่อยให้อาชีพนักแสดงเป็นอาชีพเสริมไป Why are we bringing reality into ว่า this? ถ้ามึงยังแคสงานอยู่อะยังไงเดี๋ยววันหนึ่งก็ได้เป็นนักแสดง เชื่อกูดิ My theater heart is just depressed because it's too real. Fair. ไอตัวโทรมาไม่ใช่หรอทำไมไม่รับอ่ะ กูนัดกินข้าวกับมันไว้อ่ะ มึงไปด้วยกันปะ ไม่ดีกว่าวะ
เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันนะ Okay. ไว้ค่อยเจอกันนะ It seems like maybe it was false pretenses on both sides now that I'm looking at Jack's face. Yeah, I also think that, I mean, going on tour, you kind of go through a lot. So Jack probably just like put it out of his head for a เราไป while. กับคุณ2 คนป่ะ Oh, Where's he going? What kind of invitation was that? Dean was just waiting for it. Apparently. Thai actor had an accident, so he couldn't come. Oh shit! This is your responsibility. You will solve this problem. I understand, but I'm so sorry. You will solve this. เกิดอะไรขึ้นวะพี่ ก็นักแสดงอะดิแม่งไส้ติ่งแตกอะแล้วมาถ่ายไม่ได้แล้วอะเชี่ยโปรไฟล์งานหนังนอกงานแรกของกูพังหมดแล้วอะงี้เราถามพวกโมเดลลิ่งก่อนดีไหมกูโทษพวกทางวงการแล้วเว้ยแม่งงานด่วนขนาดนี้ใครมันจะว่างวะผู้ชายที่พูดอิงคล่องสูง180คมเข้มหุ่นดีมีซิกแพคงานหนังมอไซค์อะแม่งต้องขี่มอไซค์ได้อีกกูจะไปหาจากที่ไหนวะกูไม่ใช่พระเจ้านะเว้ยThat's Arnold Titsy. ผมมีพี่ ผมรู้จักอยู่คนหนึ่ง There you Come go. on, right place, right Fancy. time. Not gonna lie though, that happens in the industry so often. Like things happen and then you're like, who do you know? Who do you know? And people just like ตอนนี้แหละมึง pull names out of thin air. ไปมึง แต่กูแต่อะไรวะมึง ไม่แต่แล้ว มึงจะกลัวอะไรวะ มึงแค่ไปเล่นให้ผู้กำกับเขาดู ถ้าเขาโอเคอ่ะเขาถ่ายวันนี้เลยนะเว้ย อันนี้แคสหนังใหญ่เลยนะเว้ย มันไม่เหมือนแคสละครเวทีอ่ะตื่นเต้น สู้ กูเชื่อว่ามึงทำได้ เหมือนกับตอนโรมิโอไง กูรู้ว่ายังไงก็ต้องเป็นมึง Go for it, dude. Kick that movie's butt. I'm dying. นี่ของนำโชคมึง วันนี้มึงได้แน่ ตัวเพื่อนพร้อมแล้วใช่ปะที่จะพาไปเจอผู้กำกับ พร้อมยังมึง กูรอแต่งตัวมึงในฐานะนักแสดงอยู่นะ Oh, that's actually cute. Really cute. His job looks interesting. Right? What is he doing? Some kind of mobile DJ gig, I guess. Interesting. A little different. So high, might never come down. So what? This is my lifestyle. Oh, that was really hard to watch there momentarily. ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ A famous mobile DJ. Okay. ขอบคุณนะคะ เนี่ยเห็นไหมพี่อย่าเลือกไม่ผิดจริงๆที่เลือกดีเจโรมเนี่ยมาเป็นศิลปินในเทศกาลปีนี้ ตอนแรกอะที่ติดต่อคุณลาฟี่ไปอะก็นึกว่าจะไม่มีคิวให้พี่ซะแล้ว ก็ถ้าเป็นเทศกาลดนตรีเนี่ยขอคิวให้ได้อยู่แล้วครับ แล้วคอนเทนต์เมื่อกี้ที่เปิดเพลงโรตุกก็เธอรู้ไหมยอดเก็บดีมาก Oh, okay. แล้วคนก็ทำไมเยอะมากเลย โอ้ยดีใจมากเลยครับ งั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันวันงานนะคะแล้วส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวส่งให้คุณลัฟฟี่เขา Got ขอบคุณ it. ค่ะ ได้เลยครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ An advertisement for a music festival. Interesting. Okay. ยายคิวงานปีนี้กูเป็นไงบ้าง โหเต็มยาง The year ปีหน้าเลยว่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะ กูจัดสรรเวลาวันว่างให้มึงไว้ละ Some days.
รู้ใจจริงๆเลยนะ The life in the entertainment เป็น field. ผู้จัดการ ไปดูซิ Would you say Rafi enjoys being a manager? ดูดีนะเนี่ย I think he's having fun because he gets to manage Rome. แฮปปี้ดี Maybe so. แน่ใจนะว่านี่คือความฝันของมึงจริงๆอะที่ได้มาเป็นผู้จัดการศิลปินแบบเนี้ย Right? ไม่ใช่แค่ซัพพอร์ตกูนะ ทำไมอ่ะ กูก็ไม่ได้อยากทำอะไรอยู่แล้ว กูชอบนั่งเฝ้าแฟน ดูความสำเร็จของแฟนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ There you go. เฮ้ย เรื่องงานเฟสติวัลต่างประเทศอ่ะไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยวะ กูว่าเรื่องนี้ กูคงต้องสะสมโปรไฟล์อีกสักหน่อยอะ จริงเนาะมึงงั้นเอาอย่างงี้ไหม หลังจบงานเนี้ย กูจะจัดงานเฟสติวัลของตัวเองจะได้ไม่ต้องรอให้เขามาจ้างไง แล้วกูอ่ะก็จะให้มึงขึ้นเป็นเฮดรายใหญ่สุดของงานด้วย Okay. จริงปะเนี่ย แล้วน่าลองปะล่ะ He is rich. กูว่าน่าสนใจดี มึงว่าได้ Sure. กูก็ว่าได้ Aww. ที่นี่มันที่มึงเคยพากูมาเดทนี่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นแกลเลอรี่แล้วนะมึง มึงก็เปลี่ยนไปตามเวลา นี่มึงหมายถึงที่นี่หรือหมายถึงกูกับมึง กูหมายถึงทุกคนน่ะ คนเรามันก็เปลี่ยนไปทุกวันไง True. แล้วมึงเป็นไงบ้างวะแฟนที่เป็นหมออ่ะยังคบกันอยู่ปะ Dean's been following him really closely. เขาเป็นหมอ Apparently. อ่ะวันนั้นเขาเอาจะถามกูว่าทำละครไปเพื่ออะไร มีเงินใช้หรือเปล่า เขาไม่เคยเข้าใจงานกูเลยว่ะ แล้วมึงยังมีแฟนยัง กูไม่มีแฟนอ่ะยุ่งจะตายมึงบินก็บ่อย ไม่มีเวลาไปคบใครหรอก Hmm. นึกถึงเมื่อก่อนแม่งก็มีความสุขดีเหมือนกันนะมึง ไม่ต้องเครียดเรื่องงาน ไม่ต้องมาคิดมากเรื่องเงิน แต่กูดีใจนะเว้ย ที่ตอนนี้มึงหัดแฮปปี้กับอะไรเล็กๆน้อยๆได้ง่ายขึ้นเนี่ยดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอะ กูแค่คิดได้มากขึ้นน่ะ เรื่องอะไรที่ทำให้กูเสียใจ ก็ไม่เสียใจแล้ว Okay. แต่มีบางอย่าง ที่กูยังเสียได้แค่นั้นเอง Huh? อะไรวะ How dare! You can't do that! How dare you! Oh man. We've got a magic moment, ladies and gentlemen. ตัวมึงเปลี่ยนหมดแล้วเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องกูก่อนเปล่า Is that a proposition? Sounds like one. And he accepted it, clearly. No, that's a proposition. Yeah. เดี๋ยวกูส่งซักเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะส่งกลับมาหามึงนะ Dry clean day. เดี๋ยวค่อยคืนก็ได้ ทำไม จะไม่เจออีกแล้วเหรอ I
I kind of love how they're like both testing the waters. They're like, I don't know how you feel, so I'm gonna like put myself out there and then like see how you respond. It's kind of fun. It's true. I don't know if Dean's gonna do it. I don't think he wants another one night stand. ดูไม่ค่อยเป็นเรื่อง เพื่อนกันเนี่ยเขาไม่จูบกับเรานะเว้ย That's a good point. แล้วถ้ากลับมาคบกันเนี่ย Oh, really? จูบได้ปะ Just out of the blue? Apparently. I mean, it's not a one night stand if he says that, you know. Yeah. Wow, maybe Jack really did regret it. Maybe. But you know, I think the time apart was still good for them, you know? Wasn't enough time apart. Well, Saying. no, maybe it was, because they both traveled a lot and probably encountered a lot. Wow. These scenes are definitely the most intense ones that these two have done. That's true. Except for the one behind the scenes from Moonlight Chicken. Oh, I didn't see that one. It never got put on the show. They just showed it at the finale for everyone to fawn over. Oh my. Was that the end? That would have been an No. entertaining end. They didn't finish it. ก็เป็น Okay. นักแสดงให้กูแต่งตัวให้จนได้นะ เก่งมากนะมึง Maybe that was their end, though. เป็นเพราะว่าโอกาสที่แฟนกูหามาให้มากกว่า I love it. That's so like real life. เขาชวนกูไปแคสหนังนอกอีกเรื่องด้วยนะเว้ย จริงปะเนี่ย It's all about who you know. มึงก็เป็นนักแสดงดัง Apparently. ก็ดีดิ Knowing the costume guy is still knowing, I guess. กับนักแสดงชื่อดัง เหมาะสมที่จะตาย Except they'll have to keep it hidden, probably. พ่อกลัวสแตนดี้มึงไปติดทั่วสวนสนุกแน่เลย That would be funny. อย่าลืมขอบคุณกูในสปีชด้วย เอาแบบนั้นเลย ได้ Thank you, Oh, I everybody, see, that's the for being here Oscar. tonight. I'm so grateful to be here. I just want to say thank you to all my team, my friends and family, and most importantly, Cheesy, I can't. Super, my super sweet, cheesy. sweet boyfriend. Couldn't do it without him. So thank you to him. Good night. พอแล้วมึง ไปกันตอนนี้เลยวะ เดี๋ยวนี้พูดเก่งจัง How can you even? Are we getting sexy scene number 2? Also in a dressing room? ไว้ Apparently. คิดถึงไง ช่วงนี้เราสองคนออกกองบ่อยอะจนไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเลยนะเว้ย มึง เอาอะไรอีก ถ่ายให้เสร็จก่อนเข้าไปที่บ้าน ไม่อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเหรอ นี่มันห้องพักส่วนตัวของนักแสดงนะ ไม่มีใครมาเห็นหรอก
Somebody could walk in. Yeah. Living on the edge. Yikes. He just put that on him. Now he's taking it off again. I know. Also, you don't even take the costume off. Next scene will be shooting in 10 Right. minutes. He's ready, but we're not going. แบบล่างเวทีโอเคแล้วนะ ส่งสปอน Red ก็ตอบ light. ทำหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่สัญญาของศิลปิน ส่งเอกสารให้ครบแล้วใช่ปะ ส่งสัญญาไปให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่นัดวันเซ็นสัญญาเท่านั้น โอ้โหไวเหมือนกันนะ แสดงว่า What are we doing? ปลายเดือนหน้าเราก็โปรโมท The เลยนะ the music festival. Oh, Oh, there they are. เท่าที่มั้งโอ้ เรื่องมันยังวะ รอพี่นี่แหละ พี่ เปิดบริษัทแล้วพี่ยังมาประชุมสายอยู่เนี่ย True. ไปว่าไอเลมันเลย ความผิดกูเองอะเมื่อวานกูมีเล่นดนตรีดึกอะมันเลยไปเฝ้ากู นี่ห่างกันไม่ได้เลยไงใช่ไหมไม่ไว้ใจพี่แดงเขาเหรอ กูไม่ได้กลัวไอ้แซนหรอก กูกลัวคนอื่นมากกว่า คนของกูอะใครก็ห้ามยุ่ง Well then. ห่วงซะด้วยเก็ตแล้วได้ยินวีรกรรมมาเยอะอยู่ เอาไอ้โลม โลม จะคุยเรื่องงานไหม ชวนพี่เขาคุยเรื่องส่วนตัวนั่นแหละ ค่อยไปคุยที่ร้านเหล้า งั้นเชิญคุณซีอีโอต่อเลยครับทำไมต้องดุด้วยอ่ะน่ากลัว Oh my. ถ้างานครบแล้ว พี่จะต่อเลยนะ are we getting a bathroom That scene? was maybe so. That was quite a way to say that too. พวกความฝันมึงในการได้เป็นเจ้าคนนายคนปะเวลาเห็นมึงแอคเป็นบอสโคตรเซ็กซี่เนี่ย Oh my. Oh, this is like back to their Yeah, first yeah. meeting. รอเข้ามาเห็นแล้ว It's true. We've come เจ้านาย full สองคนรั circle. กกันบริษัทมั่นคงจะตายจำได้ปะเราสองคนได้กันครั้งแรก I mean, they're remembering it too. That wasn't fair. Oh, that's so not fair. Oh, okay. Oh. I was gonna say that's not fair. Safer. He was mad too. He was like, how dare. Right. เดี๋ยวมีมีตติ้งต่อนะ ได้แค่15 นาที Like I'll take that. Oh! These two are crazy. It's true. What if someone else has to pee? Right? They're like, I mean, it's a 15-minute quickie. I think someone can wait 15 minutes. I guess. Are they full circling it too, sort of? I guess they're at that same river where they maybe had that talk. Yeah.
ไม่บอก กูเกลียดเรื่องของเรา That could be cathartic. เอาดี กูเขียนบทละครที่มาจากเรื่องราวของเราสองคนเว้ย Ooh. ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนถึงวันนี้ที่แม่งผ่านไปสักมากมาย It's true. แต่สุดท้าย อยู่ด้วยกันนี่ ๆ คือไงเนี่ย มึงกำลังเขียนโรมิโอแอนด์โรมิโออีกเวอร์ชันหนึ่งเหรอ ฮะ เขียนบทเองกำกับเอง แล้วก็เล่นเองงี้เลยปะ นี่เขียนเองกำกับเอง แล้วก็ให้แฟนเล่นนักแสดงนำของเรื่องด้วย I feel like that's just a bad idea. That's like starting the whole toxic cycle all over again. แต่กูว่า Yeah. มึงให้คนอื่นเล่นเถอะ เดี๋ยวนี้คนเก่งเยอะแยะ ไม่ได้บทเนี้ยเป็นของมึงเล่นได้แค่คนเดียว Yeah, but what about him having to be in love with someone else on stage again? Uh-huh. สรุปเอาไงอ่ะ จะไม่ยอมเล่นให้กูปะ Oi. Or maybe Jack's gonna play the other part. I don't know. I mean, that ถ้าเกิด would กู make ได้อยู่ใน things มุ a ม little กับเก่ง better. แบบนี้ But I feel like this is just a กูจะทำให้ดีที่ freaking สุด disaster waiting to happen. They've literally started the whole cycle again. ดีน มึงรู้เปล่าว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คนที่จะถ่ายทอดความคิดของกูได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ก็มีแค่มึงนะเว้ย I think Jack's getting back together with Dean just to, คือนักแสดงคน and โปร for ดคนเดียว selfish ของกู reasons, นะ like พี่ him being the lead role. I don't think so. ลองให้ทำเปล่าที่ไงเราดูเนี่ยให้ Interesting. Oh man. Oh man. ขอบคุณครับ There's an Act 13. เพื่อนมึงให้ Fancy กำลังใจเรา microphone เลยอ่ะมึงทำให้เต็มที่นะ ตื่นเต้นนิดหน่อยว่ะมึง กูไม่ได้ละครเวทีมานานแล้วอะ มึงเป็นนักแสดงเบอร์หนึ่งในใจกูเสมอ เด็กกันเลยนะ He's not going on stage. Jack isn't going on stage. Well, Jack did say he grew up, like, the small stuff doesn't upset him anymore, so maybe he's okay That's now. true. I don't know. Maybe so. I hope so. I guess so. That's the only Friends song. It is, yeah, the old one. Oh, but I think it's them singing it. Yeah, it sounds like it. Wait, who is this?
โทษทีนะครับ ขอผมนั่งดูด้วยคนนะครับ Oh man. What are you doing here? We definitely have a season 3 because at the end of season 1, Mix was introduced. Does that mean that? God! What? Are you freaking out right now? Yes! Like, graded, right, and only friends, I will cry. You would cry? Oh, I love them! But that's an older cast. That's an older cast. They were at a community theater. That wasn't in college. Do you think our dream of an older cast, like we were talking about, might happen? I don't know, man. Wait, let's finish the credits, then we can discuss. Oh, okay. It's a fun montage. It is. Okay. Wait, is that it? Is that it? I mean, we're going all the way to the end this time Yes, with the all right, ants. all right. You gotta have the ants. It's done. The little neon. It's done. And yeah. Okay. All right. Wait. So we have some possibilities, right? Because, well, Pod didn't get much time in this particular one. Uh-huh. He could be on the list too. Pod and Pepang, maybe. And then Bright. Yeah. Boone Prem, maybe? I don't know. I was thinking of like don't know. I don't know like if they could... other couple that maybe would want to be involved. Right. Well, because here's the thing. This season 3 would be like, it's a wild card because we don't know if it's going to be like season 1 where it's mess or if it's like this one where it's not mess. Because like, I can't envision Boone and Prem kissing all the boys, but I could see them being in something like this. So it just depends on what like direction they want to go. Right. But they inserted a person at the end, which tells us yes. They're definitely planning, but I will say sometimes those previews don't come true. Like, there were women at the end of The Jungle because I think they were going to make a women version of The Jungle, which actually didn't happen. So That's true. I am curious. So they're obviously planning something, but it might not come to fruition, but I don't know. I'm just like, if they do a season 3, I'd want it to be more like season 1. That's fair. Or maybe they could combine the two in some ultra messy fashion of some sort. Yeah, like make it like season 1, but have even more like backstory and emotion like they added to this one. That would be great. I mean, that would be like epic. That would be a series of epic proportions. We would all be like sobbing and angry and like yelling at the screen. Well, like, okay, so I'm wondering who else. I mean, obviously we have Pabaka, but if they're throwing Great in there as a main couple, I can't imagine that the Pabaka couples would get thrown in with them. I mean, maybe. I can't. I'm trying to imagine. I guess I could see Off and Gun doing it. They seem to enjoy their messy shows. Tay and New are sort of heading the wholesome direction, and then Chris. Well, Chris and Cincto does love his sad dramas, but he was in Cincto was in that one from before, Friend Zone, and that messed him up. Hardcore messed him up, like he had to go to therapy, messed him up. Wow. And so I don't know if he'll want to do that kind of show again, you know what I mean? Wow, I didn't realize that. Yeah. He was really good in Friend Zone, but yeah, his character was dealing with some things. So we have Boone Prem, Junior Mark.
Okay. Maybe? Yeah, I could see Junior and Mark kissing all the people and being in all the mess, possibly. Right? Who else do we have? I don't think Jimmy and C would be part of something like this. No, they're like their wholesome shows too. Yeah. Jung and Dunk might be willing to go into something like this. Jung and Dunk I could see. Perth and Santa, no, I can't imagine them doing something like that. Also, Santa I think they were is still super sort of a baby. He is. It would, and if we're guessing, like, because we met great, not in like a college setting, but rather like a community. We met Bright in a community theater setting. It's highly likely that we're going to be getting some kind of like show that might be more set in the community than at college, I'm guessing. Yeah, like older maybe. Yeah, that would make sense. Mark and Ohm, I mean, maybe they could have that cameo. I don't know if they would throw Mark and Ohm in this or not, because Nick already had his moment, and so it's true. I don't know if they'd bring him back, but maybe Nick would be the one. Like, if they're gonna bring back one character, like they did with Boston, maybe Nick would be the one. Maybe. I don't know. We could have a Boston story. He could be back with somebody. Neo. Yeah, I don't want that though. I'm over Boston now. Not saying it can't happen. Maybe it would happen. Surf and Java, I could actually see that as a possibility. Surf and Java, I could see. Those two are a little crazy. It's true. But they're Java, young, but they're a little cray cray. Is Java Oh, still and now we have who, not Pot and Papung, but what's the other one that just came in? We have the possibility of Sing and Simone. And we have the possibility of what's the other pair that showed up? Mond and Ryu. Mond and Ryu would be Ryu. really good. Yeah. Ooh. Well, but Mond was already in the first one though. Barely. Well, yeah. I mean, but and messy enough to be fun. Like, yeah, they'd have to continue. I feel like they'd have to make him the same character though, which would be interesting. Oh, sure. No, they couldn't make him a new character because they're in that universe, but I'm just thinking though, because Java's still sort of a baby, isn't he? Even though he doesn't act like one. How old are Java is what we're asking about? Yeah. Because I know Surf is 21. Older. He's 21. Yeah. So still, I mean, he's of age, but he's young. They haven't put anyone that young in Only Friends yet. That's true. Surf is 24, so Surf is more appropriately aged. Oh, but interesting. Okay, so we do have Jung and Dunk, who are officially possibly old enough to be in Only Friends finally, because I keep forgetting how young they are. Right. Those two have. Oh, I keep forgetting. I'm like, because isn't Jung just now like 24, 25, which means they were. I think they're about 24, 25, those two. They were babies all that time. It made sense, the stories they were in. Anyway, they just don't look like babies. Those two don't look like babies. Right. Yeah. So I think my top picks then are Boone Prem. Obviously we have Great Bright. Jung Dunk. Well, yes, Great Bright. Boone Prem and Jung Dunk would be my three. I have no idea how the chemistry would go, but yeah. Those would be my. I mean, but granted, I didn't know how this one's chemistry was going to go, and they ended up getting along really well. So yeah, and so I feel like it's like the two introverted couples, and then ooh and boom, right? No, that was super fun, and I'm ready. And I'm assuming we'll probably. How long did it take? It was the next series announcements, right, for the second season. So if we're going to get an announcement, it'll probably be on the next lineup. I would assume this year. Yeah, I would assume so. So I guess we'll have to see. I am so oh my gosh, that was so. I love Great. So I was like
so excited to see him, but then also thinking of all the like consequences of that, I was like, oh my gosh. Yeah, I'm super rooting for him and Bright. I really hope that they do well because I just like Bright a lot. And I like Bright too. Bright was really awesome in I Feel You Linger in the Air. So Oh my gosh, so good. So good. Okay, back to what did I want to say? Oh, so after everything, we obviously dropped our side storylines. So you know what? Didn't care. Yep. We're letting it go. We're letting it go. I feel like I want to pick like okay, this is gonna be my favorite couple like of characters. I just love Rome and Raffi. I loved their chemistry. I love Ooh and Boom, of course, but like those characters were just really fun to watch. How they interacted and how they were so opposite and how they came together. I really enjoyed that. And of course, Ooh and Boom just brought them to life so well. True. And Ooh, okay, well, Boom, I've said this whole time that his acting has improved so much, and I loved him in this. But I have to say, because I don't know if I've said this before on our channel, but I love Ooh because, to me, every single character he's played is different, subtly. Or, you know, more exaggerated, depending on the character. But if you follow his career, like, he's been a side part in a lot of shows. And he's different every time. Like his X Morning was different from his oh my gosh, what is the one with Kristen Gawin? Be My Favorite? My Favorite? Yes. Like his X Morning was different from Be My Favorite, was different from We Are, was different from his part in Perfect 10-liners, was different from this one. Like every character is different, and that's really hard to do, especially when you've played like 10 characters, you know? So I really applaud him because like whatever background work he does, I mean, his physicality is different. The way, like, every character has a way of sort of being annoying a little bit or like teasing, and everyone is different. It's just, yeah, I really, really think that he's such a good actor. Very cool. But I think out of everyone, though, if I had to pick my favorite actor, would be Mix in this one. He just outdid himself in how natural he was, in his reactions, in his clear objectives in every scene. I just fully saw Dean in every moment except the one on the roller coaster when he was like, I want to hug you. I was like, that's Mix. I can't. There was one moment. That's not too bad for a whole series. I'll give him that. It's fine because it was really cute. So it was super cute. Okay, who's your favorite couple? Characters or people, whatever. And then who's your favorite actor overall? Oh, I thought feeling you were going to ask me that question. Okay, let me think. Yeah, that's fine too, but I wanted to love Dean and Jack. I don't know how I feel about the way their story ended though. I'm on the fence about their HEA. I don't know that I call it that. Because like at first I was like, oh, maybe they've got this, and then they just funneled directly into the exact same pattern that they were in before. I don't know. Old patterns die hard. They needed more time, like I told you. Like I was yelling. I was like, nope, a year's not long enough. I still am sticking by that. You need a good at least 3 years, 4 years to really completely change a person, I think, in my opinion. But you know, I'm an earthmix fan, so I think I'll have to love them anyway. The most toxic pair in the show. I'm going for it. We'll go for it. Okay. They were it. They were so toxic. Oh my goodness. So toxic. All the way till the end. Yep. And then acting is also mixed because I agree he just outdid himself this time.
And I am looking forward to seeing if that was just like a breakthrough and we're going to see crazy levels of acting in their next project too. Ooh, I Or hope so. if he just like somehow like inhaled that character specifically, Yeah, It's you hard to never say. know. The only way to find out is to watch another one, which is kind of why I love following a company because you get to see them and like kind of grow and change and morph in all these different shows and see what happens. Yeah, no, totally. So, Yeah, I wanted to touch on the ending that you were talking about because I feel like I didn't mind the 1 year because I think I think everyone processes stuff differently. But what I didn't like was, like you said, how they went into the same situation with the acting. Also, because, like, I know that it happens in theater where someone writes something and directs it, but it's not a great recipe in theater for someone to like do everything because then it's better if there's more people on the creative team. You would think like, oh, too many cooks in the kitchen, but realistically it gives you like an outsider's perspective on different moments and you're able to collaborate a lot better and usually things work a lot better. So the fact that he had moved forward in his career, he did an entire tour, which I mean, tours in the US at least are like pretty high tier. I don't know about in Thailand. But it might be there too, for all we know. Yeah. So for him to then go back to, oh, I'm going to write and direct this and star like my boyfriend or cast my boyfriend as the star was kind of like, I feel like you're moving backwards in your career. So that part, I was like, I'm not in love with that. I love the idea of writing about their story, but like, let someone else take it then and direct it and cast it and like, like that would have been a great recipe for a season too. Like and maybe Dean could like produce it or something with you or whatever, you know what I mean? Like you guys could be involved, but not so I didn't love that. I was like, ooh, I wish they had really liked forward. Dean's first response, which was maybe find somebody different this time. I know, and then I thought they were gonna do that and go that way, and then he was like, no, you must be my lead actor. And I was like, I think you're trying to be romantic with this line, but it didn't really hit for me. I was like, I think they were trying to be like, you have to be my lead actor forever. And I was like, this is not good. I'm glad that Arnold and Thua, like that whole abroad thing was just a blip and nothing to write home about. No real drama there. I'm like, I don't know if it needed to be introduced necessarily even, but it did give them a plot for the final episode. So sometimes it's good to have a plot for an episode and not just leave a couple having cute moments. I guess I'm glad they had a plot of some sort. Yeah. Because I feel like it was sort of, I mean, granted, we had one episode, but I feel like it was sort of resolved too quickly. Like, I don't know what I wanted to see, but I mean, it was one episode, Beth. No, but I just like I wanted like maybe more of a time skip for them too, where like, or maybe one more conversation with the I don't know what I wanted, but okay, this is a main storyline, but it is one thing where I felt like we didn't really get a resolution or a wrap up or any opinion at all. They brought up Raffi's mom as this huge thing that influenced his life. And I was kind of waiting the whole show to be like, how is she going to react to him being with Rome and not wanting to be an actor anymore? And they just left that. They didn't show her again, period. And so I was like, ooh, I mean, I know getting into that maybe would have been too much, but even just a hint of it, like a hint of her, maybe like a phone call with her or like something, because I don't think she would have been cool with that. Like the whole fact that he's an artist manager now and that he has, and that he's gay, like we don't know how she felt about that. So I felt like that was sort of a piece that got dropped out of their main plots. But, and you know what?
I still want to know why Pete embezzled the money. I'm sorry. I know I was gonna let it go. I just want to know. I'm like, can the director just tell me? Like, can you just DM me and Let it tell me? go. Let it go. I know my own personal knowledge now. Oh, they let that one go. I don't know. Yeah, we didn't. There, if it's I feel like in those moments it's just better to drop that. They could have dropped that whole thing and then put something more interesting in its place that like would have wrapped something else up instead. Yeah, like we I didn't don't need the know. embezzling. We only needed his Raffi line, like his Raffi storyline, and then that would have been fine. Yeah. Like with the video and whatever. Yeah. But They yeah. could have done a little bit more with that, even, Yeah. I don't know. Totally. Yeah. Well, it is what it is. We got an ending and it did end, and it wasn't a non-ending, so that's helpful. Yes. And everybody got a little like NC kind of moment in the final episode. That's and true. That's true. So all the fandoms are happy, I'm sure. Oh my gosh. I feel like and it's funny because it's a lose-lose, right? Because last season that group of fans, like granted, we have 3 different fandoms than the last set for the first season. And the first season set of fans, there were little fan wars about all the boys kissing each other. I was like, I enjoyed watching it blow up, but it did blow up. It was pretty crazy. And then in this season, they're like, well, okay, this time we're not going to do it. But they lost again because everyone is expecting them to do it, and therefore it wasn't only friends anymore. So they lost again, right? Yes. Like maybe they learned something from this. Yeah, that's what I'm thinking. Like, yeah. So I guess we should talk about this. At the end of the day, I enjoyed the series. It's still gonna get 2 hearts on my little rating. For anyone who doesn't know, I put like 2 hearts, 1 heart, or half a heart. So 2 hearts is the highest. So it's still gonna get 2 hearts from me. But I personally have decided that I am disappointed it was not more like season 1. I enjoyed the emotional depth all the characters had, but I do wish that it had the same feeling of physical messiness that this first one did. Just because I think it's exciting. I think it what's the word? Well, and there was a subgroup of people on X that I was reading their posts every week for season 1, saying, as they were in a subculture for the LGBT community and felt seen for the first time in a show. Yeah, I mean, it was so okay. Like how this one was real to theater life, that one was super real to the queer scene. Like in general, right? They had like every stereotype, every type of person you could meet. Like, and obviously there's way more out there, but like it was so real. And I think they could have done it in the theater scene because theater is messy too. So I'm like, but yeah. They only had part of the mess. They shied away from the entire mess, essentially. Judging it for what it is and not what it could have been, it was a fun ride. It was a fun ride. We got to see some really amazing acting, which I always appreciate. We did. So yeah, that was really, really cool to see. Some of the storytelling was well woven. Like those 3 main couples, that whole thing was interlocked really well. It didn't feel like we were watching disparate, I hope I pronounced that correctly, stories. Yeah. And so that part was like, that was lovely. Like I know we've seen, because we've seen shows recently with multiple couples where it literally feels like we're trying to watch 3 shows at once, and this didn't feel like that. We were watching just the one show, so that's true. Nice. Yeah, honestly, I'd give it like, for the writing, I'd probably give it like an 80 out of 100. So like still really high, you know what I mean? Like it's not like, it's not like we're saying it's terrible. We are just nitpicking off the top now. But all in all, it was pretty good. Still pretty good, and a good deal better than some other things out there. So absolutely. Yeah. And we had fun with it, right? We had some reactions, we had a lot of fun. Yes, all the reactions. Oh my gosh. Absolutely. I'm trying to think of, because I do out of 10 stars,
I have a feeling it'll be in like somewhere in the 8 range. I don't, because I have decimal points in there, so somewhere between 8 and 9 Cool. out of 10. I have a feeling, yeah, We love that. because the acting was hot. The storyline lost a couple of points, but like you said, not very many points. The cinematography, that was real. Really I'm good. still wondering about all the pictures that they used to go Oh my between gosh. scenes. One day we'll have time to go back. And then, yeah, no, that got a pretty solid score overall. Yeah, for sure. Catch us live on Tuesdays at 6 p.m. PST, 9 p.m. EST as we do the BL Week in Review. And other than that, happy watching, everybody. Yes, thank you for joining us. If you've joined us since the beginning for our Only Friends Dream On series of reactions. Absolutely. Until next time. Bye. Bye.